temari di bata na mga tumulutta boy hita marai pason pasupang buhi ni barbola barburu di batasan ng pason ima ipatuaon ni bereniba sitwa marulog takubulon opo bagi hira-hira 2 bulan nang lewat pasupang daw berkon tuta dulu kebetulan arong manulangi sa sikotong tuta dulu natuan roa tulak son asarok siyang golongan nami golongan buru maka tao pita ni mahal babala ti mabere ala di mana au mga puhatan na sidi hape rumah dokum muna natori sada sunggok morbak gajang nomor di botakku usukkum isero nama moding opung si laptarudi do daw ama maron namate Roma dongan pagwa ma si maruluk warna ito hingot woto lang atak kasutan lebere salhubna amuna pagparan ni borunani pusiot tado di bata ati pili bagas sa parukilo kita di bagas sa magpasok molo tapayang pariman-rimangi do sudi perdalanan ni ngolutta di perjalanan di Ngoluta di Portidion macam corbut udang akabarita na bahasa bola di bagasan of pason akalaiku las doroha nak pengaruh kita makite parsirakta sian natorasmu alabo ido dia do biham alanima di pasatani tuamuna hata nauni hata nadingkan suak songoni mani no kuwa kami perbuipir agi emas songona duna tua-tua pir mapoki baul-baul percolongan asa pir to dimunga dan judu-judu pangomuan dia di pertama dia mau kagacang di umur asa songoni duna tua-tuai asa tiu-tiu di sumur kecang di bodar asa sunai mahamuna peparan ni boruku si gajang umur jala si torop nopar tujuluan hari itu opung di sitaruli song naurokon nakingan tentu sahali masih gudang do akan adingkan julahu berekku atau ni moduna song nabi niki naking secara ringkas pangulaw ni berekon macet dingkat do di tonga-tonga ni patitan tunggu basan di batano ni lama ngatur akan ada koti di permulun mana boi mana tapatus dulu di tonga-tonga ni huta do lumowi ma di tonga-tonga ni huria di tuhatta takas dominoto lagi ma marhidesiani di hamusal hurna akalaiku bereku peparan ni berekon bui payuti tamu tu akar neng ro pengulau ni natoras munau aidok na tua-tua mate Gaza tinggal gadingna mate bagiat tinggal bolangna berita di mana ro nama sebagai gigi ni colma nadingkan tapi no dohamu mangulah husa nadingkan peparan ni berediwa jadi nuaitem pinasikan mapakatanon marhite-hite ulat tadi begas sadarion akalaya kaito song nak takas di kamu nak katuhani hula-hula muna memang bolo nak kadiare noksal sada song nak muna tuhani agia mangulos na hubak kayon panggabi mapailas roha daging murah tadimu ya dilas nyari sok samunai diudap pe toma sok samuna ulos na upat bahari dua senario asal bilang berita gabe bilang berita mamora bilang berita sangat di hamuna torok nak pinaparmuna to akan nengro panggilan nami di hamuna pangguruan nami tapumulu sadama hamuna salhuna hamu
boru nami pina peparan di ibotok mulak dua ka ari arengo ido asal mata bata balas neroha kita akan menurut mau bagi-bagi mah tipu samuna lama calo ulos na pasat tani di hamuna jadi itu songoni pe haka itu gajang ni umur dilebay di batama di hamuna haka haga biun nakingat takas lu bigi adong dubin asona potak rokap saya muna saat manauli saat nadikan japu badan jakot di muna horas samu yang akong nami horas sami hula-hula muna butima mata tuh Di namin dito natutua sa mula topa asal ada kang maju di kami gudang mulai plus pay udah mak udah sopa kamu mak jadi mulai memang pada nami sama-sama kehidupan nami mengutang nami memang asal kamu di kami memang kota merdara dot kota suki asal merdara kami lau masuk selalu nanya nak nami dua bisa tikam ke kamu mama Jadi mulai hati waktu itu ya orang yang tulang penanganan nami so membantu yang seorang nami itu tulang yang dibuangmu di kami ima lebih jadi betul kok kibol kalau lumu ima yang melihat kata nauli kata diurus nak perasa mau tuh habis tulang soalnya itu tulang nama tutup di jalan musik aja.
Mula di mak, di hamuna pembaruan nami sinapakas di bahasa tamu di hami di mana pas itu anak tonggi anggiam atong udah nonton sudah nyari tong di bahasa itu kamu dilihat di hamuna akapacarian natama di sini nabi nasi gawe nani udah tiba-tiba camuna tinggal di hutan songoninang di bangarat toan tong di jatuhan hai pasut di besida asa tok katik kina berdapok dobe di bagas alas roha kamu alana mu masih pulbe udah nami mangido hami do hamu amang yuk na dua asa baik kamu di hami kota si judi oleh pelumah mato kasaharan asa Jona ini udah bukan nami udah ada tujuan nami songonina kami nak kuda-kudana tong di bagas alas roha mangului bukan nami pada mengani hami kota si tiro hasa tadi pada mama